Thi mandime kule ndawo ndithethe ilizwi okanye ndichaze unobangela wokokuba sibe lapha. Ndicelwe loo nto ke vice wam ukuba mandichaze nje into ebangela uba sidlule kule ndawo. Ndicelwe loo nto uba mandizochaza nje isizathu esibangela uba sibe kule ndawo. Xana siza kuqala sichaze eyona meko esize ngayo apha kule ndawo, ndicela torhwana sithi xana sizawuqala, ngoba thina singabantwana bakaThixo, zonke izinto esizenzayo funeka siqale siyokhontsaltha kuqala, ngoba izinto asizenzeli, zonke izinto ukuze ziphumelele funeka siqale siye kulowo usithumileyo, ngoba thina asizenzeli, sithunyiwe thina funeka siqale kulowo usithumileyo. Ndizawucela ke bazalwane, phambi kokuba ngabana sizokhawuleza sigqithe kule ndawo, ndicela torhwana sicengeni eli culo ndilivulileyo apha. Ndisazama ke ukhangela, bendikhangela umntu ebesiza kumcela into kokuba ngabana asivulele le mizuzu 5 siza kuyima apha phambi kokuba sigqithe. Ndicela bazalwane, kweli culo 244 sivumeni ivesi zonke, zithi kana zigqibelisa ezi vesi sicele ubrother Bhodla azokumapha, azocela uThixo okokuba ngabana makasikhokhele nakulena inkqubo sizawuyenza. Unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke, ubagcina ubancede endaweni zonke, bakuwela imilambo uba nabo wena, bakutshiswa ngemililo uba nabo wena, apho bathutshiswa khona bomelezwa nguwe, nasemarhamncweni Thixo bagciniwe nguwe, bakhangela kuwe Nkosi. Abo bantu bakho babulela bakuthemba, abo bantu bakho. Sithi ke sibize ubrother Bhodla xana sigqibelisa.